Fix di man maaasahan. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Satuya Gaboz. An pagrespeto mina naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan pamilya ngunyan pong Biyernes fet sa 17 kan Mayo taon 2024. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat kita sa Señor Santo Cristo pasalamat lamang dahilan sa padagos na blessings na ipinagpangadji niya to hali sa satuyang pasiring sa satuyang mahal na kagurangnan, ipadagas niya to an panarig asin an pakimaherak sa mahal lamang Diyos. Igwanin mi sa alas 5:30 diyan sa Santo Cristo Mission Church sa Dapdap. And may Santo Cristo mismo baga sa Daraga Tatanems, di ba? Barangay Santo Cristo. Diyan sa Daraga. Amili lang kamo so harani sa Indotabe, no? Kami po naglalaom na yaon na kita sa marhay na sitwasyon pagkatapos kan sarong aldaw naman haros na paghinguha, pagtrabaho, pagresolver kan mga problema, kan mga pinag-aasikaso. Imbitado mi kamo, mag-iriba-iba lamang kita sa programa ng Bicol Target. Sa kudalas 5 an hapon, mantang naghanda na kamo kan pamanggihan or nagmimerienda, pauli na sa trabaho sa iba. Si iba kayo dahil nagralaog ta may pinag-apod na Friday sickness. Biyernes na baga ngaya, tugang naan kan Sabado. Pag-abot naman kan Domingong o kaya Lunes na aga, dahil pangaya kumalaog ta, pinsan pangaya kan Domingo. Kitang mga Pinoy, adi. Sarabay-sabay kita sa paagikan pagbutwa ni naman iba-ibang informasyones dyan sa luwas. Katuwang ko ang news team, Chief Jimmy Nasalita, Pading Jim, dyan sa nakadestino sa 3rd Distrito, Compadreng Jomar sa 1st District, Pading Al dyan sa 2nd District, Albay District, Daraga Area, asin Legazpi, katuwang si Joshua Bino, asin si Jasmine Baloloy. Tatanems Flora in the house, ang sakuyang co-pilot sa AM Band. Kansaro nagkahilingan kami Tatanems ni June Pitero. Yan, si Pading June. Diyan sa St. Padre Pio Church sa Embarcadero. Buda sa St. Jude. Kumusta na, kumpadreng June Pitero? Anapod mi dyan kay Toki Pading June. Uhaw! Kasupig mamaneho niyang behikulo kay ito ang plate number Uniform Alpha Whiskey. Uhaw! Kaya dumana o susuapod saya. Uhaw!
Ngunyan, kanta na baga na uhaw, ade. Yan, ang sa kuyang co-pilot si Tata Nems Flora. Diyan, newsroom, tarabang-tabang dyan. Siyempre, nagbabandera, nagmamanihar, nagdidirihir, no less than ang samuya pong malalauman. Talagang walang kapaguran, fight lang ng fight. News Director Mardela. Yaon dyan, Jen Matthew Balyaran. Si Angel nasa maternity leave pa. Yaon man dyan si Jimus Barrios. Madam Razel Cortez, tarabang-tabang sinda sa samuyang social media platform. Pati naman po si Madam Ciara Leron. Ano na siya, ha? So mga tinugon ko sa imo na heading. Bahala ka, taod-taod na babasahong ko yan. Siyempre, yaon dyan si ang sakuyang navigator sa internet worldwide, sa cyberspace, the navigator, Jerome Nico Martinez. Sa Agasu basketball naman, Jerome, ano? NBA, tama ba? Oh, may laban naman ano ini, so Denver Nuggets. Dai sa Domingo, ikon mo daw digdi. Pira na standing kan Denver Nuggets. Isa nga ni sa Denver Nuggets si Jokic. Yan. Pira ng standing ka yan. Gari madali na. Sa bagay, abangan ta magiging finals na kan NBA. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. O kasubago, nagkaiguaning kasubago, tama nalap. Di patas na. O di sarong kawat na sana. Walang hiya. Sa masunod na semana, ang kawat ko sa Domingo. Sa Domingo, home court kan Denver. Sinasabi ko, nakahabol kalaban kan Denver, walang hiya. Di sisayngan sa Denver si Luka Doncic. Iyan na do pa nalilibog ako kang kunyan kan apelyido ta pareho. Si Nikola Jokic sa Denver. Si Luka Doncic sa nga na ito. Ikon mo man digdi sa tuyang screen. Yan. Nikola Jokic sa Dallas Mavericks. Yan. Ang bida, ang duwa nga nang magsampangan, mag-inibong magasin ng conference, Eastern Buda Western, sa Sinda, baka kung, dahil bali, basan importante, si LeBron James, ibi-ibi. Parehas West, chudwa. Si LeBron mo yan, ibi-ibi. Sige naman ang hiling kan NBA ni LeBron, naghahanap naman kang pwede nang mabalyuhan. Suma-champion na naman na team. Ako po si Pio Fernandez, aram nindo si LeBron, talagang kunyan. Nag-scout si LeBron kan team na pwede nga mag-champion. Mabalyo naman siya duman. Si LeBron, talagang masusurpass niya sa record ni Michael Jordan o ni Kobe Bryant, Tata Nems. Why? Because halawigan sa iyang sagkod ngunyan baga nagkakawat. Kaya siyempre halipot sa na ikumpara pagkawat nara LeBron nara Michael Jordan boda nara Kobe Bryant, ikumpara sa sagkod ngunyan pagkakawat, makaka-accumular taglin dakol na puntos pa si LeBron. Kaya masasapawan niya so record ni nakan mga nagkairinot naan. Takon baga mas dakula daradarang bayong ni LeBron kumpara sa ki Kobe o ki Jordan so sa iyang playing years mas halaba. Papaano man iyan tabi. Yan, sige. Ibi-ibi dago niyan si LeBron na James. Yan ang mga pahit tabi sa tuya niya. Maray na hapon kay dating kinatuan, dating vice mayor and nagaputman alkalde diyan sa
Pulanggi. Oh. Oh. Ay, sige. Padi, sending this post nung nasa US ako. Nagsalita ako, nuisance, mga Americans. Freedom Leadership Conference at Marriott Hotel, Virginia. With regards to our West Philippine Sea, way before pa 2012, nag-umpisa pa lang wrongdoings ng China. Already saw the possibility and ikinumpara ko sa battle sa US in the then itinatag pa lang na USA. Nagulat na lang sila. Nandun na ang makalaban. Just what's happening now sa West Philippine Sea. Ay, nito sukon yan. Post. Ay, Sir Kinatawan Bert, pakisend sa kuya yung link or yung post mismo daiman ara mo baga paano nag-upgrade ining messenger. Diba day naman ito nakasabay pakisend yung kung nakaantabay ka Sir Bert pakisend yung link or yung post mismo. Bagang mga encrypted na kan messenger nagkaarapiktaran sa tuyang messenger sa ibang data day nagkaka-receive good afternoon po Sir Kinatawan Bert. Good afternoon po Sir Tabi. Kindly send the link, send po yung post Tabi, post po. Tabasahon ta dito pag istudyaran ta. Yan, post Tabi. Ay, ano man ini? Post mo po. Yan. Thank you po. Yan. Sige. Yan. Yun na, manunggod dyan sa West Philippines si Tata Nems. Kaso nakaagi bagang aldaw, so kunyan so atin ito koalisyon nagpasiring duman sa Ayungin Siol ganito. Dahil nakaabot so kunyan so lead boat ganito. Talagang sinundan kan kunyan. Kan mga Chinese militias. Yan. Ini so kunyan. Chinese militias. Anong diferensya ka ini yung kuan inde? Dahil man nag-open mina kunyan so mina open so kunyan ko so account ko na paano man ni. Sige tahanapon ko na sana Sir Bert. So kunyan tap to see post. Mina luwas so profile ko. Sus ko man na pangyari. Messenger na ini. Libog na kita. O bakan cellphone ko may diferensya. Pigtatap ko so post duman sa messenger. Luwas so profile ko. Dahil mo na nagaluwas so post na itong ipinadara. Kanakaagi bagang kunyan, sabi so atin ito koalisyon. Mapasiring duman sa may Ayungin Siol. Tamadararanin provisiones sa mga parasira, krudo, gasolina, pagkaon, gabos. Ang problema tatanim sa piga para ngangaw-ngaw ta, piga para bareta, kan mga kairiba man yato sa hanap buhay duman sa Manila. Padi naghalat na sana so mga intelligence officer kan People's Liberation Army kan China sa telebisyon. Very valuable information bagang ipigduluwas sa mga bareta. Mga 200 ngaya iyan na kunyan na civilian boats na masabay duman sa atin ito koalisyon. Pigninot na ito kan intelligence officers kan People's Liberation Army kan China. Pagdalagan man agad ka itong so kunyan, itong so atin ito koalisyon, sinarabat na baga? Sigan nga ngaw tapaan tabi. Ngunyan, pati ang mga kung ano-anong policy na gigibukan gobyerno either ining administrative or militarily gabos iyan di babarareta. Mga valuable intelligence informations iyan na bubuyagyag. Sige na sanang halat kan China kan bareta. Dahil na sinda nagpapagal ng intelihensya Ngunyan, kanakaaging aldaw na interview ni Chief Jimmy sa programang Bicol Target man ganito o Tingog kan Banwaan.
si engkargadong alkalde July Tingson kan ginubatan. Iguana ni nag-inquire sa iya, and we presuppose na ini nangyari man sa manlain-lain na parte kang Pilipinas. Ang sabi, pwedeng mga operatibas ito kan gobyerno ta, Puwersas Armadas o Intelligence Community tatanems. Dahil na nga ni pinag-dispose ni, o kaya dahil na pinag-disclose, bakong dispose, dahil na pinag-disclose ni engkargadong alkalde July Tingson. So pangaran mo da kung anong grupo. Ang pinaghapo tatanems kung igwang mga Chinese na establishmento, mga negosyo sa munisipyo. Kung igwang mga Chinese na mga yaon dyan, iyon na yan ang pighapot. Narumduman ko kay itong buhay pan sa kong ama tatanems. Pareho man kan inistorya ni alkalde, ni engkargadong alkalde July Tingson, Gera Mundial II. Bago pumutok so Gera Mundial II, dakulo ng mga Hapones ang yaon sa Pilipinas nagneregosyos. Anapod ka ito mga basar, sabi kan sa kuyang namumutan ama, si Papa Dio, kan buhay pa. Ngaya piyo bago nag-Gera Mundial II, dakulo ng mga tiyendahan duman sa Manila, buda sa estratehikong lugar sa Pilipinas, na kunyan, mga Hapones. Iyo man sa pinag-istorya ni engkargadong alkalde July Tingson, ta buhay naman siya kaito gayon ano. So istorya man kaito kan sa kong ama. Munan mo kan pagputok kan Gera Mundial II, ito bagang binumba na sa Pearl Harbor. Itong sa mga kunyan, itong sa mga may sadiri kan tindahan, buda sa indang mga boy duman ng mga Japanese, nagruluwas na tatanems, mga naka-uniforme na. Haralang kaw na opisyales palan kan Japanese Imperial Army. Puro na may armas de fuego. Udinatara ka na sa naso Pilipinas. Uto na palan sa harani na sa City Hall, harani na sa munisipyo, harani na sa barracks kan. Iyon na so nangyari. Kaya ngunyan, ining mga Chinese magada nagpaparalaog na sa Pilipinas, Pogo, igo nga ning alkalding pinag-imbestigaran si Guo. Guo, kang Bambantarlak. Pagkatapos sa mga estudyante nag-enroll sa manlain-lain na kolehiyos, sa man iba-ibang lugar na itong mga kolehiyos na ito tatanems na pinag-enrollan kan mga Chinese, harani strategically located sa mga bases na pinagagamit kan Estados Unidos de America, buda kan Pilipinas, sa irarom kan EDCA, so Enhanced Defense Cooperation Agreement. Duman nag-enroll sa mga Chinese. Malay mo kung maglangkaw ang agresyon kan China, pag matata, puro na naka-uniforme ang mga lukutoy na yan. Mga membro na pala kan PLA. Kaya pig-imbestigaran na ngunyan, igo nagrelibot daw, we presuppose na nasa intelligence community ang mga yan, naghapot. Kan mga inventory gayod, kan mga Chinese, so lalo sa mga baguhan, digdi sa Pilipinas. Ini po pasintabi sa tuyang mga sabi na nga ni, well-respected and talagang maray na members kan Philchay community. So iba man lang, ini man lang na bagong tubo na ining nag-arabot dyan na nakakonektar digdi sa West Philippine Sea issue. Pero ining mga Chinese na sa tuyan ang kasabay-sabay sa pag-asenso kan Pilipinas, sa ekonomiya, sa pagtalubo kan syudad, kan probinsya, kan rehiyon, kan Pilipinas, dahil kita ning konyan dyan, bako sinda kasabay dyan tabi. We apologize, bako tabi kamo sa tuyang pinagmimin. Kundi itong mga makaduda, yan ang mga nasa Pogo, alkadi nga ni bakang Bambantarlak, imbestigaran, Mario, siya pa, Sige, Chief Jimmy, marahay na hapon, what's happening pa de? Yes, salamat tabi pa de. Rejoinder dyan, may nakuha pa akong informasyon na may reservist, may mga reservist sa Coast Guard. Pigdilist kan Coast Guard, 36 na persona, Chinese. Sa iyan na nakadestinong kumandansya kang Coast Guard, kumpadring Jimmy? Dahil kung na sagko na dahil pa siya nagtataram. Pero pag-iriba niya, delisted na itong 36 Chinese
Natata naglaog sa Coast Guard na. Iyo ta, igo paano ka ito kumpadreng Jimmy, kung tamaan sa kuyang memorya, mga a month ago, nagluwas na bareta yan pero sa national level. O, iyo. Oh, yan. Bako itong, pagun ako, bago ining pigmiminya na baka digdi sa tuya sa hababang komandasya. Pero sa national level yan pipa-imbestigar na nga ni baga. Amo yan, gunuan. 36. Igo ang saro na nakahuron kita, Oho. na kasabay duman, pero Pilipino ito. Dahil siya nali. Dahil siya nahali. Oo. Oh. Anong purpose na naglawag sa Coast Guard? At ayun na nga ni... Mga Parang nga ni- sino? Oh. Naman ang pigabantayan bagang Coast Guard dagat. Nyan. Verdad, pag na-interview ko, magpa-interview ako. Bering, pag nagpa-interview, baka... sa bagay dahil, manta Pinoy ito. Oh, buda, dahil ta sa na pangaranan. Ano? Oh, sige. Proteheran ta sa ng identity. Salamat ko. Paistoryahon ta kung ano na sa ginirem. Ta dinilist na ito, hinarali na ito. Wala na, pinakwanta sa mga papilis, kan pigi hapot na da, gari na sa alkalde, Oho. gari sa Nya. alkalding pigi imbestigar ang bagahan. Dahil narumdom. Kunya na, dinikomisyon na sinda. Yan. Wala na ito. Nadikomisyon na. Gunmuan. Sabi, i-schedule ko. Oh, ta garo na sa alkalde na dahil na narumduman gabos. Di narumdom. Kaya mga papil, sa nga papilis din daw, lingaw na. Inarali da, 36. Iyo ang compadre Jimmy. Maray tayo kitang nakuha na nakasabay duman, pero Pinoy. Ako de alat ang kong tumaram. Maski dahil na pangaranan sa na siya. Sa istorya sa na. Istorya sana kung ano supigiri bukan mga kairiba niya. Sa lugar dahil na. Ikaw na, kung actually, nakahuron ko na. Bye-bye, sa natay, schedule ko sa mga next week. Sige. Ano na, sa Coast Guard na yan. Sige. Sa iba pa niya itong mga istorya tabi pa di, bako na imposible na sa libon bumaba. Imposible na. Hali sa vice mayor, down sa vice mayor, si outgoing mayor Das Maronilla. Yan. Dahil ta pinag-confirmar na ni aspiring mayor Ding Olivares Na. sa lindong ni Congressman Joey Salcida na an sa iyang running mate si Kagawad Attorney Janiro Saclag Di ko sa niyan dyan. 2025 election. Sa libon, iguana ning kolor. Iguana ning kolor ang politika. Yan, iguana. Hama na. Sa libon ng match from mayor to Vice Mayor. Di ko na. Didigdi sa grupo ni Congressman Joey, si Kunyan, si An Mayor, si Ding Olivares. Iyon na nagbutuan na bagaan several months ago. Ang Vice Mayor niya si Saclag. First third initabi pre. First third si Saclag. Ayun. Attorney Janiro Saclag. Iyon ang Vice Mayor niya. Kaninot baga nagpararuluwa sa mga tarpulin ni Mayor Das Maronilla haros makaantos na baga dyan sa first, sa second district para ni pati sa Kapitolyo. Yan. Iba-iba ng mga interpretasyones baga sa nagaruluwas. Iyo. Anso na kahuro niya to si Mayor Das Maronilla taga para ulok sana. Sinday siya dakulan optionist niya. Siringkan simbagkan sarong seasoned politician. Talagang arugan. Sige, Pero sa arog kay ni na iguana ni nagtataram na iba, naro-rule out so posibilidad na pwedeng pagtapos niya sa turno mayor bumabang vice mayor. Iguanang naglataw digdi sa libon. So an option tabi pa di open space sa provincial na level. Mas halangkaw na level. Pwedeng vice governor, pwedeng board member. Dahil naman, gobernador, dahil man pwede. Si Governor, Congressman Joey Salceda talagang naglalataw. So, rolled out na so pagbaba niya. Wara na ito. Dahil na. Duwa na sana. Vice governor or board member. Na-obserbaran, gari naglaylo baga, inda kun, wala na, kulang na mga tarpulin niya na naglalataw sa... Kumbaga nag-testing na ito kan waters. Sa mga... Ay, pa man, sa mga barangay, piyesta, pero bako na arog kan dati. Bako na... Sabi man niya ito, parang nagbati siya kay ito kan Valentine's Day pagkatapos gari. Christmas New Year.
Birthday. Oho. birthday ni Kong Joey. Yan. Inamin man niya na igwa talaga na mga kuan, Aha. tarpaulin siya. Aha. Pero ngunyan, dahil siper ang dahil pang statement Siper. na nagluluwas. Siper. Oh, siper. Yan. Talagang seasoned politician. Pero Correct. tao na ini sa serbisyo. Mga 36 na gayaw. Tatao. 36. Mm. Naging kagawa. Dahil pangani ako sa digdi sa radyo. Kagawad na Konsyel na siya. yan. Oho. Mm. Alam Ngunyan, ko na. sa ibong man na grupo, so ki Congressman Didi na Cabredo, Si ano niya naman dyan, si Vice Mayor Attorney Mac Saison. MacGregor Saison. Yan. Lantad na yan man. And Mhm. si Kagawad Edna Sason. Sason iyo man ang sa ibong. Pamuso yan. man ang mga sasunta. So, Oo. iama ka ni. Naging halawig man na servidor kan Libon Vice Mayor. Ay matindi ang laban sa Libon, pading Ay, Jimmy. matindi Matindi ko ni, niyan. pag nagkatao. Babantayan tayan. Oo. Babantayan tayan. Oo. Pero ang kaugmahandig di tabi pa dita. Oo. Kuan sindangon professional ang dating dahil Yes. mga may instruction mismo si both parties Aha. na wara makiiwal. Yan. Sport siya na. Sport siya na. Yan, Oo. okay. Maski sa mga women planters kan Aha. both side, Aha. may women planter si Kong Didi, Aha. may women planter si Mayor Das Maronilla. Aha. Tamalanginit baga, nagaparahit basketball. Ayun. Pula versus Oo. blue. Dari blue ko Kung Didi. blue versus pula. Yan. Sige. Yan ko dahil sa nangayaan instruction magin si Mayor Das Maronilla, Mhm. magin kay kung Didi Didi, Cabredo, oo. duman sa nasa objeto Yan. na magtrabaho, magtabang, dahil Mhm. manungod sa kaya makidiskusyon, magpaabot ni Dae. mga negatibo, wara. Dae, oho. Sarado yan tabi pa data. Okay. Ipig babalik na baga. Actually, nakabalik na Oho. sa normal na sitwasyon pa si Orden Sa Libon. Banoan kan Libon. Okay, sige. Yan ang mga good news tabi pa de. Jimmy Nasalita di si GB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa Libon. Sa Libon na tatanems na bilog na ang kolor politika. It's between sa grupo ni Congressman Didi buda grupo man ni Congressman Joey. Yan, sa grupo ni Congressman Didi si Attorney Mac Saison, budaan Vice Mayor si Kagawad Sason. Yan. O, di iyo po tabi buda so sa ibong man itong sunaon ng bita ni Chief Jimmy. Yan na magiging magkakalaban-laban diyan sa Pulanggi Albay. Bago kita mag-turnover kay Tata Nems, sabi digdikan sa tuyang listener, good PM, kaito sagkod ngunyan, DCGB Regio Mangiraray. Sabi ni Jen Istola, good afternoon, Jen Istola tabi. Si Sir Dexter na balala. Sir Dex, maray na hapon sa imo sa pamilya, diyan sa Cagayan. Digdingan ni ibaga tabi idol sa Cagayan Valley, dakol nagralakaw-lakaw na singkit. Dakol pati digdi mga kasino ang laog mga inchik. Nagangalas nga ni ako idol ta sa tahaw kan kabubuldan may mga kasino ang tagsadiri sudakulang politiko. Yugon mo an. Sir Dex na balala, Diyos maray na po niyaon siya dumampano sa Cagayan Valley. Yan. Sa tuyang amigo dyan. Sir Ping, ano po ang hinulog ng spy Chinese vessel sa may Catanduanes? Surveillance gadgets, day pa nga ito na dideterminaran. Tatanems, igwang na ako aduman. Sa may Makeda channel ganito, baka inanod ito duman, no kunano. Ta may hinulog baga dyan na itong kunanong ekipahe, ekwipo. So sabing research vessel kan China, bako na sa West Philippines siya, East Philippines na, sampang na kan Dagat Pasipiko. Harani pa dyan sa Catanduanes na pangyarihan. Ay nako. Sige, mabultang programa, oras alas 4:39. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Premex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot, min kauswagan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Anong asing kilig sinig
sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na saba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Bicol Target Pio Fernandez. 15 bago mag-abot ang alas 5 nin hapon. Jasmine Baloloy na sa linya. Dagdagan tang informasyon. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Sir Pio. Asin sa tuyang mga paraan tabay sa dagdag niya tong informasyon, no freedom of navigation, only right to innocent passage. Yan ang eksaktong binutasang tataramo ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio sa pagtiripon kasubago sa Ninong Hotel parte kang programang inaapod na Paglusbog na inisyatibo kan US Maritime Science Institute in kolaborasyon sa Bicol University kang iniaputon manungod sa opinion niya kang mga nagbubutwa at sinagaaligid na mga vessel sa teritoryo niya to. Lalo naman ang presensya kang Chinese vessel sa West Philippine Sea. Dangugunta po, Sir Pio, ang tingog ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio. Okay, in our territorial waters, it's 12 nautical miles from the baseline. There is no freedom of navigation. There's only right of innocent passage. And innocent passage means they cannot stop. Expeditious and continuous straight line. They cannot zigzag. So if they're loitering, we can tell them to move. Or we can board and find out what they're doing because that's our territory. Territorial waters mean territory in the sea. It's like land territory. The only exception is that there's innocent passage. But innocent passage means you cannot fish. You just pass through continuous and expeditiously. You cannot conduct scientific research. You cannot scoop water. You have to go straight. Thank you. Katakod kaini, Sir Pio, tinauwang doon ni Carpio na dai magpadara sa mga disinformation na parte kang propaganda kang China asin sa butong maray ang sovereignty rights, maritime law and status, pati na ang national territorial niya tong mga Pilipino para magproteheran ang satuyang kadagatan asin mapakinabangan ta ang likas na satuya man talaga. Dagdag na bareta, hali sa luwas, Jasmine Baloloy, BCGB. Thank you so much, Jasmine, sa dagdag na istorya. Ali yan sa luwas. Yan, tabi ano? Yung sa West Philippine Sea issue. At iyan si Senior Associate Justice Antonio Carpio. Saro iyan sa mas hararom ang pagsabot, pag-adal sa gabos na anggulukan istorya niyan, lalong-lalo na manungod sa legal na huroron. Yan. Yan yung pinagapod na right of innocent passage. Pag right of innocent passage, maski suhali sa ibang nasyon na barko, umagi ka pwede dyan, diretso sana. Basta day ka magkondukta ng ibang aktibidad dyan, apwera kan pag-agi mo sana. No, baka araw kayo gibukan China na, nagpasiring sa Samar, nag-atras, nag-abantir, pasiring naman sa Katanduanes. Oh, yan. So freedom of navigation naman, iyo man ito so pinagbubusulkan mga US na dyan sa may West Philippine Sea, dapat pigaagihan na yan kan international trade route. Yan. Freedom of navigation. Kasabay na yan dyan na innocent passage. So maagi ka sana. Makikiagi ka baga sa natad tabi tatanim sa no. Makikiagi ka sa natad. Yan, tabi. Sige. Nasa linya man. Sa oras na 11 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga parantabay sa dagdag na bareta sarong shared service facility ang nakatalaan na magbutuwa digdi sa siyudad Cantamako sa mga masunodal daw para sa mga panday kan siyudad Cantamako. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Crisel Agman. Yan. Matapos na hagadon sa SAIA kan nabibilog pa sana na asosasyon kan mga parapanday digdi sa Barangay Cobo kan Tabaco City asin pagtaraning na barangay na nagmamaabot na magkaigwaman sinda nin magayon na lugar para duman sinda
sarabay-sabay na magparanday, magibukan sa indang mga produkto. Yan. Pero mga factory. Yes, yes. Oo. Sinabi ka ng alkalde na pinaonrahan niya ini, as in nagkahagad na siya para kay supplemental budget para sa pagpatugdukan building o pasilidad na gigibuhon na shared facility. As in may pigkakaulay naman siya na pribadong persona na may sadirin jaga na gagamito ninda sa paagikan usufruct contract. Usufruct, opo. Usufruct baga itong so ipapagamit yan sa imo yan pero ang katuyuhan iyo itong nabubuktak sa kontrata pag ginamit mo na sa ibang bagay babawi na kang sadiri sudaka. Roger, alagad antes na puminuyo ng alkalde sa kagadan kan mga parapanday na ini nagkaigwaman nga unanin kondisyon ng alkalde. Siguraduhin niya nindo na hindi lulubog lilitaw ang asosasyon nindo. Yan, yun. Sustiniran man. Igwana da ang mga nakaagi mga asosasyon kayan dyan sa syudad kan Tabaco, ang paka-biriloga, munan may nagsurulo na, nagtiripuasa na naman, wala na naman. Iyo. Mahinguwa naman sa gobyerno, yan nagkabirilog na naman, napara na naman. Yan. Dahil lang kayo ni, sinabi ka na alkalde na antes niya pa ini inuyunan, inaragdan niya ka nakalis na aldaw sa tiwi. So 14 mga parapanday yan. na may sadiri nin pandayan mismo. Pagpapabas sa trabador. So may sadiri. Pinabisita ko ngayon sinda duman sa Phil Ceramics. So, SSF man kan DTI. Yan. Roger, ang Phil Ceramics, susog kay Mayor Crisel, iyo iyan ang saro man na shared facility. Kan mga paragibonin, yan. ano yan? Battery? Batteries, tana. Kuron. Mga kuron. Na nabugtak na tugdok man sa espuerso ni Congressman Edsel Lacman kan taon 1990s pa. Iyo, 24 taon na na nag-ooperate ining asosasyon. Duman, pinaratinder niya, pinakarahuron ni Mayor ining 14 duman sa mga miyembro man kan asosasyon kan mga pargiboning kuron sa tiwi. Pigkwan yan pati pinagsustiniran man yan kan DTI paano yan. Roger, kung paano anong pigigibonin da tangani na naghalawik sinda tangani na pangarugan man kan mga para panday sa Tabaco. Yes, tama. Sinabi ni Mayor na dapat na marealisar kay ni mga parapanday na pagmarayan sa idang pagdiriba, marayan sa idang padalagan, minahabulos ang ngayon na hali sa gobyerno, arog na nga ni Kansupik sabi mo pa rin Pio, na sinustiniron talaga kang DTI, correct, na nahihiling ninda na marayan relasyon kan mga para gibukang koron, buda na kayong sudalagan kang asosasyon. Igwa pa dyan gayud nga ni sa malinaw gay dito sa tiwi na mga abakaman, shared service facility man kan DTI, mga para abaka. Yan. Actually, sa sa tiwi, sa koron. Sa kuro yan. Sa malinaw gayud sa abaka. Pero tabako naman ito. Sa tabako kan sa abaka pa rin. Sige. Ngunyan, susog sa alkalde, talagang garo hands-on seminar. So, ginibo duman, pinaaradalan niya, pinakarahuron niya paano nindo na susustiniran, mga araw kaya. Tangani na magkaiguanin inspirasyon, day na mangyari. So, ang pakabiriluga, na, saro-saro na, nagkanya-kanya na naman. Lagad siniguro kan alkalde na nahiling niya man pero desidido naman ining grupo kan mga parapanday di sa syudad kan Tabaco, kaya inasigurar niya na makakapatuglok sindan in shared service facility sa lalong madaling panahon kung saan ang DTI mabugtak mismo ni duman sa laukan shared facility nin makina yan na so pangpulpog baga pare para sa cutlery yan. So dahil na sila magparabadol dahil na kuan ka itong
Tigmamaso. Mano-mano. Mano-mano. May forging machine. Yan. Forging machine na ibubugtak ang DTI. Yes. Duman, tangani na medyo halipot na ang oras sa pagbilog ng sarong produkto sa mga maabot na panahon. Mechanized. Pero ano ini, so ang so mga pugon kanya-kanya dang bugtak. Iyo, oho. So makina, so pangbadol kanya-kanya halimbawa ako naman yung magamit, ako Yeah. naman magamit. No, pero siguro nagkapiraman kayo yan na nagbabadol na yan. Bako sa sararo, Roger. saruan. Ho. So yan pa Best. rin mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCQ. Thank you so much, kumpadreng Jomar. The best yan na shared service facility na ibubugtak dyan ni Alcalde Crisel para sa mga paragibonin, tabak, gunting, minas, bad, garud, asin iba pa. Okay, sige, si Joshua na sa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead man, Joshua. Yes, Sir Pino, good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong pareta, libong na ang mga taga-daraga albay. Kung madadagit pa o kaya uulokan na sana ang mga nagluluwas na mga water service interruption advisory kan prime water daraga. Ang rason kaya kan iba Sir Pio, may advisory kidae. Dahil man talaga kinaglawas sa tubig sa gripo. Inutil naman kumbaga magpara-advise. Ano? Aloy nang gaing tubig. Ang pighalat dyan kan Daragueños, an advice na, igwan ng tubig! Iyan ang kuhan, istorya. Oo. It's no news anymore. Nawala na mag-advise. Na mag-advise. Ano pa man, inutil, sayang pa kan trabaho kan mga encoder ninda, mga kunin pa. Dahil na, imansan na. Sige. May latest advisory kaya ang naunang bito ng opisina kung sa Mayo 20, Lunes, alas 8 ang aga. Patakot pasinda. Ano pa man? Tayo na kaipuhan, boss. Araminaan. Sige. Mayo 20, Lunes, Tabik Sirtio, alas 8 ang aga. Oho. Sundo, Martes, Mayo 21, alas 5 ang hapon. Maluya ang pressure sundo sa wara nin water supply. Ang ma-experiensyahan ka nagkapirang barangay. No, manabisuan. Tining Barangay Busay, Colyat, Banyag, Binitayan, PNR site, Palaguer, Pag-asa, San Roque, mga sentro. Kimantong, mga sentrong barangay sabi Sirpio, Inigilawod, Bagong Bayan, Sipi, Buda, Sagpon. Rimate na. Wara nin tubig ko kaya maloyang pressure kundi ang mga taga-daraga sa kinasanayan libong na kung madagit pa ulo ka na sana ang siring na mga advisory. Ang pighalat nila dyan sa advisory. Sa aga, maray na! Yan, pwedeng magkaigo dyan ng festival tulos kinagahan. Mapaamay ang pista. Mapaamay ang pista. Ay, nako, sige. Alright, tabi si Pio, dagdag na bareta, halis sa lawas. Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Sa pangarang kambilog na puwersa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya. Sa programang Bicol Target sa pagikan informasyon kalingaan na siniba pa. Happy weekend, Senyor Santo Cristo. Viva, Senyor Santo Cristo. Salamat, asin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang